Phaidi hingke chungtini kaisa kothon no nainai leano. Kothon ni mung hasuk khuriwo puila bukhak suinai Sudonna Deborma. Hingke chung kothon poriman swkang chung suinai ni sinimung kisa saui manlaiano. Kok borok kok rubai ni besebo suikurung tei mung gwnang Sudonna Deborma bo khoroksa kuchuk aikhor bai sinijagui tongo. Bono puila kok borok bai kothon suinai. Bini achaimani sal 1921 BC ni 7 salmari Phalgon tal o Bishalgor bukhaksteni sutarmura gamio omthai thwi klaikha. Bo khoroksa hukbar khlainai nukhungni sajla. Buphani mung wngkha Budhi Kumar Deborma tei bumani mung wngkha Indrapati Devi. Gamini rungnogo rung surungui agulini Umakanto rungnogo surungui kha aro hachuk beremni kuchuk beremni rungnog laimani ulo Kumilla Srikail rungnog kotor o biye surungkha. Bono puila borok bosokni bisingo biye amjokmungo achuknai. Aboni yagulo Sudonna Deborma Umakanto rungnogo phurwngnai wngkha. Suikurung tei mung gwnang Sudonna Deborma Jon Shiksha Samiti 1945 ni achukphang wngkha. Bini yaktui no puila kok borok bai thungnok suijago. Oboni loge loge 1954 BC o kotal kothoma mungoi kok rubai bolai tiklaijago. Aboni bagui bini sinimung kok borok kok rubai ni khotol o sinijagui tongo. Sudonna Deborma Hazaribagh alongo tongoi 1987 BC o kok borok ni puila kothon hasuk khuriwo suio. Bini langma jomani bisi wngkha 1999 BC ni 1999 BC ni Shravan talni nuisi-4 salmari o. Kok borok kok rubai o Sudonna Deborma ni suimung rok wngkha Himdido Koklov 1983 Khakwrak Lama kok rubai bolai 1983 Lama Karima 1984 Bukhao Kirima 1984 Tapokdi chini Matribhasha 1985 Jali Chapthani Gonotantroni Thanchani samung 1984 Yojna Commission sapungtei tongmung 1984 Buthai thaika bedek tongo 1983 Tripurani Upojati Sanskriti biyangtui kosogui phaikha 1983 Hasuk khuriwo puila bukhak 1987 Kothoma kotor Chithuang 1960 Chithuang 1956 Egichulo 1948